Good job. ជំរុញព្រះបកាសមន្តក៏ចំណើរការនិតិវិធិសំណាកាសំណាកានៅថ្ងៃនេះអង្គជំរះធ្វើសំណាកាស្ដាប់លេខកម្មសាក់សី បំរងខាងភិក្ខុជាតិចំនួនកន្លែងចក្រមយុវត្រាដែលបានអវត្តមាននៅថ្ងៃនេះស្ដីតម្រៃនេះផ្អែកលើបទបញ្ញត្តិនៃវិធានចិត្តប្រមួនបួននៃវិធានទីក្នុងនៃអង្គជំរះវិតាមាញ់ក្នុងតុលាការកម្ពុជាកញ្ញាជាស៊ីហងឡារីកាពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភិក្ខុនិងបុគ្គលនៃអង្គជំរះក៏ហើយជឿជាចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសំណាកាថ្ងៃនេះ សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សំណាកការនៅថ្ងៃនេះក្រុមជីកកត់សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកឡើងតែលោកគង់សំអនមេធាវីជាតិកាលពីក្តីឲ្យលោកខៀវសំផនដែលបានជួលដំណឹងមកថានឹងអវត្តមាននៅសំណាកការថ្ងៃនេះដោយមូលហេតុតខ្លួនដែលឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសំណាកានេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ទីបន្ទប់សំណាកានៅថ្ងៃនេះ លិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកាសដល់កឡាបញ្ជីរួចហើយសាក្សីដែលត្រូវប្រកាសខេកកម្មនៅថ្ងៃនេះមានរហស្សនាម 2TCW 971សាក្សីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក្សីបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយកាលពីព្រឹកមិញនេះ សាក់សីមានមេធាវីប្រឹក្សាគឺលោកមឿនសុវណ្ណសាក់សីបានត្រៀមខ្លួនរួចរាល់ហើយសម្រាប់ការផ្ដល់សេចក្តីកម្មនេះហើយផ្នែកបច្ចេកទេសសតួក៏បានរៀបចំរួចរាល់ហើយដែរសូមអរគុណលោកប្រធានអរគុណកញ្ញាជាស៊ីហងស៊ីដបងនេះអង្គជំរះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសំឡេងបង្សិតចូលរួមសំណាកាដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សំណាកានេះរបស់ជនជាប់ចោទនួនជាចុះថ្ងៃទី 9 ខែធ្នូឆ្នាំ2016ដែលបញ្ជាក់ថាដោយគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពខ្លួនធំលះបង់សិទ្ធចូលរួមនិងមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី 9 ខែធ្នូឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុបណ្ឌិតសុខភាពជនជាប់ចោទនួនជាដែលធ្វើឡើងនៅគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាល
ជាជាក្រុមរួងរួយចង្កេះដល់ពិសេសនៅពេលអង្គយូនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការពីបន្ទុំមួយថាត់ក្រោមសាលសម្មនាការនេះ ឯលើមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន635នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យជួយជប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មនាការប្រចាំថ្ងៃពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយថាត់ក្រោមសាលសម្មនាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសម្មនាការពេញមួយថ្ងៃនេះបង្កប់ឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជួយប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជួយជប់ចោតនួនជាឲ្យចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្មន
នៅថ្ងៃនេះមុននឹងស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីពីទិសទី W បំពួនរយជិតសមួយអង្គជំរះមានបំណងស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់របស់ភាគីតេតតងទៅនឹងបញ្ហាចំនួន 2ទី 1គឺសំណើរបស់មេធាវីការពារក្តីខៀវសំផនអនុលោមតាមវិធាន 8.9នៃវិធានផ្ទៃក្នុងសូមឲ្យទទួលយកឯកសារជាភស្តុតាងនៅឯកសារ E 316ស្លាស់សារសបីចុច 3.7កំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយរបស់បុគ្គលម្នាក់ផ្សេងទៀតដែលពាក់ព័ន្ធនឹង
Saksay, PTCW, P. Bombayroy, Mapay Bay. The P. some and a long time with him, fight them bumble boon, maybe him take long upon an Agatha, ពេលនេះអង្គជំរះនឹងស្ដាប់សារណាផ្ទាល់មាត់លើបញ្ហាទី1ជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលការជូនដំណឹងពីសំណាក់សហមិត្តវិការពីក្តីខៀវសំផនតាមរយៈអ៊ីមែលកាលពីថ្ងៃទី7ខែធ្នូឆ្នាំ2016ដែលថាខ្លួនមានបំណងស្នើសុំឲ្យទទួលយកឯកសារ ហើយដូច្នេះអង្គជំរះមានបំណងស្ដាប់មតិយោបល់របស់ភាគីលើបញ្ហាលើសំណើនេះហើយដំបូងនេះផ្ដល់ព្រឹត្តិការជូនទៅមេធាវីការពីក្តីខៀវសំផនឡើងធ្វើសារណាស្វាមត់បង្ហាញពីសំណើសុំរបស់ខ្លួន Merci, Monsieur le Président. Bonjour, bonjour à tous. C'est une très brève requête que je présente aujourd'hui. En effet, la Chambre a très récemment décidé de faire comparaître le témoin de TCW 8 de 3, qui était membre de la division 164 et dans le cadre de la première préparation de ce témoin, nous avons une autre attention attirée sur une déclaration d'un venant d'un dossier 3 ou 4, je ne sais plus, qui porte la cote E319-43.3.7. Il s'agit d'un témoin qui était chef de compagnie au sein de la division 164, qui, dont la déposition a des liens étroits avec évidemment, la déclaration à venir de TCW 823, dont la déclaration a également des liens étroits avec le témoignage de TCW 1000 qui a déjà comparu devant cette chambre, d'autant plus étroit que ce témoin, dont nous demandons aujourd'hui l'admission du PV, appartenait au même régiment que de TCW 1000. Je précise que la déclaration nous demandant l'admission nous a été communiquée par les coprocureurs après la comparution de TCW 1000. C'est pour ça que nous n'avons une autre attention attirée qu'en préparation du prochain témoin. Mais qu'en tout état de cause, nous estimons que dans la mesure où nous voulons confronter cette déclaration aux témoins à venir, la demande 874 nous paraît intervenir en temps et en heure. Voilà, c'est simplement la possibilité d'avoir ce document d'une personne qui a eu une responsabilité au sein de la division 164 pour pouvoir confronter le témoin aux différentes consignes qui ont été reçues sur le traitement des Vietnamiens en mer. Voilà brièvement ma requête, Monsieur le Président. បាទអរគុណហើយជាបន្តទៅនេះបន្តទៀតខ្ញុំមានផ្ដល់ការជូនទៅថាមានវិការពីក្តីនួនជាដើម្បីធ្វើការឆ្លើយតបឬក៏តម្កល់ចំពោះសំណើសុំរបស់នួនខៀវសំផននេះ We have no observations, Mr. President. លោកប្រធានយើងខ្ញុំមិនមានការកាត់សម្គាល់អ្វីនោះទេសូមអរគុណបាទអរគុណហើយសូមផ្ដល់ការជូនទៅសហប្រញ្ញាដើម្បីធ្វើការឆ្លើយតបឬក៏តម្កល់ចំពោះសំណើនេះ President, we have no objections to that. សូមអរគុណ Puisque la parole m'était donnée et que nous évoquons la question du témoin de TCW 823, je tenais à soulever une question technique. Je ne pense pas en soi que ce soit une, de,
une requête 874, je m'explique. Nous avons au dossier deux déclarations du témoin de TCW 823 qui va venir mardi. Donc nous avons une déclaration devant les co-juges d'instruction qui est sous la cote 3/9817. Et il existe également un DCCAM, une déclaration DCCAM de ce témoin, document 3/9069. Dans le cadre de la préparation de ce témoin, nous avons réalisé que dans le cadre de sa déclaration devant le juge d'instruction, le témoin a effectué un certain nombre de commentaires sur sa déclaration de SECAM et en annexe à cette déclaration, il y a eu des modifications et des annotations sur le SECAM fait par l'enquêteur. Concrètement, lorsqu'on regarde l'annexe à cette déclaration devant les juges d'instruction, donc document E3-9817, nous n'avons pas de cote, comme c'est à l'habitude, de cote annexe E3/9817.1 pour ce document en annexe. Il y a simplement l'ancienne cote, je pense, devenant de l'autre. De l'autre instruction. Et donc, je voulais m'assurer que, dans le cadre de la discussion avec ce témoin, nous pourrions évidemment évoquer cette annexe et que peut-être le plus simple serait que la Chambre lui donne une cote E3/9817.1, puisque c'est l'annexe à cette déclaration qui elle-même fait des commentaires sur le DCCAM. J'espère avoir été clair, c'est juste une question technique, mais pour être sûr que lorsque nous aborderons la question, on pourra savoir que les deux documents sont liés, puisque c'est l'annexe à la déclaration du projet. Voilà le petit problème technique que je voulais soulever, et j'informe également la Chambre et les parties que nous avons constaté qu'il y avait quelques problèmes de traduction et nous avons fait, il y a une demande en cours Juste pour votre information, la Chambre est au courant de cette difficulté et je pense qu'une décision va être prendue très prochainement et devrait régler cette question. មន្ទីរសន្តិសុខស.21ដែលមានទម្ងន់ប្រមាណ2គីឡូក្រាមហើយសិភើនេះត្រូវបានរក្សាទុកយ៉ាងល្អ២រូបថតអ្នកជាប់ឃុំឃាំងនិង3ការបកប្រែចម្លើយសារភាពដែលបកប្រែដោយជនជាតិខ្មែររស់នៅប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ដែលបានអមដំណើរក្រុមការងារផលិតភាពយន្តរបស់គាត់ព្រមទាំងស្នើសុំឲ្យអង្គជំរះផ្ដល់ឯកសារទាំងនេះជូនទៅសារមន្ទីរទួលស្លែងបន្ទាប់ពីបញ្ចប់
ហើយអង្គជំរះបានឆ្លើយតបទៅនឹងលោកសាស្ត្រាចារ្យវិញថាអង្គជំរះត្រូវតែត្រូវការតែសម្ភារៈទី1និងទី2ប៉ុណ្ណោះឯកសារ នឹងនឹង2សន្លឹកទំព័រដែលដាច់ចេញពីសិភើជាច្រើនសន្លឹកជាភាសាអាល្លឺម៉ង់និងភាសាខ្មែរដែលមានភាពចាស់ខ្លាំងនិងមិនមានរូបថតនោះទេឯកសារ ដែលបានបកប្រែភាសាខ្មែរទៅជាភាសាអាល្លឺម៉ង់នោះនឹងបញ្ជាក់ឡើងវិញពីបំណងរបស់លោកក្នុងការបរិច្ចាគឯកសារទាំងនេះជូនទៅសារមន្ទីរទូតឡែងទីខិតរួមជាមួយនឹងឯកសារបកប្រែភាសាអង់គ្លេសនិងដាក់ចូលទៅក្នុងឃ្លាំងផ្ទុកឯកសាររួមឯកសារ កំណត់ត្រានឹងបានសាបានកំពុងតែដំណើរការស្កេនសិភើកំណត់ត្រាពណ៌ទឹកក្រូចហើយនឹងដាក់បញ្ចូលទៅក្នុងឃ្លាំងផ្ទុកឯកសាររួមដោយឡែកសញ្ញលឹកទំព័រដែលដាច់ចេញពីសិភើនេះមានភាពចាស់រិចរិលខ្លាំងមិនអាចឲ្យអង្គភាពគាត់កំណត់ត្រានឹងបានសាស្កេនបានដោយប្រថុយនឹងហានិភ័យដែលអាចបណ្ដាលឲ្យខូចខាតកាន់តែខ្លាំងនោះឡើយហេតុនេះអង្គជំរះបានស្នើដល់ប្រធានសារមន្ទីរទួលស្លែងឲ្យធ្វើការសម្រេចថាតើឯកសារទាំងនេះអាចរក្សាទុកន
nâng bà sân bà ách ta trai ca rìa phê bọn màn đà mê chú cây ca thằng ni ai cơ xa y buôn rơi xài sợ bay xa phí cơ thác khăn bầm bầy đại xa tay trả tâm khăn này phiếp nâng phiếp bẹp bọn này ai cơ xa thằng ni khăn ông tà nông rương xôn xôn phí tư ông dùm rè mình bầm nông sẽ đắp xa ra ná toàn mọt bọc phía kì niên ní thà ta khá lô mình bầm nông phương xâm ná xôm ôi tù dọc ai cơ xa thằng ni anh đà lao ông ta bởi thiên phai thập bầm bầm chạch buôn nay bởi thiên tay khăn ông đai rì giang ná chiến tập bốn này ông nhầm đẹp đo vì tất cả chúng từ giáp để nhá đam bay làng phơi sarana vì tầm nào được luôn đang phơi cả cọt sổng qua tẹt tàu từ năng ai cả xa từng đi sổng chơi nhiều thank you Mr. President in regards to the logbook that has been put on the draft. ខ្ញុំគិតថាមានតម្លៃផុសតាងហើយមានភាពសំខាន់សម្រាប់ដាក់បញ្ចូលទៅក្នុងសំណុំរឿង Khang Medivin ở mốc miền cao sầm cao cao sầm cò lại bật thèm tới lục thiên.
Yes, thank you, Mr. President. Some of good Lopatian, some of your absolute I think it would be beneficial to the discussion if we indicate the broader context of Walter Hainovsky. I think parties in the chamber should be reminded of the fact that Already in 2011, we asked for Walter Hainovsky, together with his co-filmmaker, to be called as witnesses. The maker of, we believe, at least two, maybe three very interesting and relevant documentaries. Our prime interest in Hainovsky was not only about these documents, but also to ask him how he
has made this documentaries, how the input from the Vietnamese authorities was evacuated, etc. Instead, maybe also because of his old age, the chamber decided not to call Walter Hanowski as a witness. This has led to the result that we now have, At any point in time during the conversation, had indicated that he was willing to testify in this courtroom either by coming here or Zoom or by the call by video link. That is a question that, of course, we still have, and that brings me back to why we originally requested Walter Hanowski to come and testify. So these are our preliminary preliminaries and so on so far instead. I can clarify the last question immediately. I can raise the subject with him and try to keep my role down to interpreter. The reason I got involved was because we didn't get an answer from him first. And it would have been very difficult to find a German interpreter who does retranslations, etc. So I really tried to confine my role to interpreting the original memorandum which he had misplaced, and deeper the questions that he limits of that. So to answer your question, no, I didn't ask him if he would be willing to Merci, Monsieur le Président, de me redonner la parole. J'avais une question également pour le juge Fenn, c'est pour la Chambre, car en relisant votre décision E443
Bardon au paragraphe 5, nous comprenons que lors des conversations, les photos de prisonniers ont été évoquées. Le professeur Hainowski a indiqué qu'il avait des photos chez lui. La chambre aurait indiqué qu'elle souhaitait que les photos soient envoyées. Et si j'ai bien compris, les photos n'ont jamais été reçues. Ce qui est important pour nous, parce que c'est vrai que les photos, c'est parfois un moyen pour les parties civiles d'identifier certains des proches qui ont disparu à S21. Je voudrais savoir si la chambre avait pu faire un suivi et comprendre pourquoi le professeur Hainowski n'avait pas envoyé les photos. Je vous remercie. Merci beaucoup. Je vous remercie. Je vous remercie. Merci, Monsieur le Président. Très concrètement, sur les observations que nous avons à faire aujourd'hui, nous doutons quand même que si la Chambre nous fait faire des observations, c'est parce qu'elle a déjà l'inclinaison de verser ces documents en preuve. Donc moi, les observations que je vais faire aujourd'hui seront forcément limitées puisque si c'est un document de 250 pages, comme nous avons pu le consulter brièvement hier, nous n'avons pas pu faire le croisement avec les autres éléments qui existent au dossier. Certains, seulement une page d'ailleurs, où nous pouvons constater qu'entre un document que nous avons déjà au dossier et ce qui figurerait à l'entrée du jour, il y a des mentions qui sont différentes. Et donc, du coup, ça me fait poser la question essentielle qui est, si on admet ce document, que faisons-nous pour évaluer sa valeur probante? Et je dis ça parce que, en réalité, nous pouvons faire un tas de commentaires sur ce document, mais il n'y a que deux personnes actuellement qui peuvent éventuellement l'authentifier et le commenter correctement. Il s'agit de Soustis, qui a déposé devant cette chambre, et de Douik. Évidemment, sur la question de la chaîne de possession, le professeur Hainowski. Donc moi, à ce stade, ma requête, ce sera de pouvoir effectivement entendre le professeur Hainowski sur comment il se fait et comment il a été amené à être en possession et à garder ce document depuis la date de son documentaire en 1980 jusqu'en 2016. Sans que personne n'ait été au courant de l'existence de ce document entre ses mains. Il y a quand même eu deux instructions, l'instruction Luc et l'instruction 0-2-2, et personne, et pourtant le documentaire était disponible, personne n'a apparemment jugé utile d'aller chercher ce document auparavant. Savoir donc quel a été, comment il a été amené à conserver ce document qui, a priori, faisait partie des archives du pays au moment où il a fait son documentaire. Quelles sont les personnes qui ont été en possession de ce document dans l'intervalle? Est-ce qu'il y a eu des annotations effectuées par ces personnes-là après 1980 sur ce document? Reste des questions légitimes sur la chaîne de possession d'un document qui avait disparu de la surface en tout cas au Cambodge depuis 1980. Et le deuxième point, évidemment, nous avons confronté Soustis et Douik un certain nombre de documents relatifs à S21 dans le cadre de leur interrogatoire. Là, nous avons un nouveau document que personne n'avait vu auparavant, en tout cas pas les témoins en question. Il me paraît utile et nécessaire pour pouvoir avoir une vraie évaluation de la preuve que ces deux témoins puissent venir dans la salle d'audience, consulter les originaux et que les parties puissent poser des questions sur les différents passages de ce document qui pourrait être utile pour la manifestation de la vérité. Donc voilà ma requête à ce stade. Il me semble que, effectivement, compte tenu de l'âge du professeur Hainowski, s'il pouvait y avoir, ça n'a pas besoin d'être une audition par vidéoconférence, ça me semble la meilleure chose. Et pour les deux autres témoins, Soustis et Douik, qui ont témoigné il y a
pas si longtemps, la montrue, leur déposition n'aurait pas besoin d'être très longue, mais que l'on puisse les confronter à l'original de ces documents, Can I just ask for a clarification? Can some urban blue, some highness kit, which is a say, the corner, and a pinet, pinet, and a clack, you man, man, luchmo. Peut-être qu'il y a des choses qui sont perdues dans l'interprétation. Je parle des deux personnes, Souti et Douik, qui travaillaient à S21, plus le professeur. And if I may add one point, Mr. President, of course, it might also potentially affect the upcoming witness who I think it will significantly impact the OCIJ. Une dernière remarque, Monsieur le Président, je vous remercie de me redonner la parole. Libre à la Chambre d'utiliser la règle 93 du règlement par laquelle vous avez la possibilité de faire une commission rotatoire et de vous-même prendre en charge un certain nombre de vérifications sur l'authentification du document, notamment, ce qui permettrait de répondre peut-être aux préoccupations de notre concert, mais en tout cas, vous avez la liberté d'utiliser cette règle pour préciser un certain nombre de points sur ce document. Okay, as far as I see, we have no request to hear the original. Your Honor, in my preliminary view is the witnesses. Monsieur le Président, peut-être une observation pour comprendre pourquoi j'estime utile de rappeler, ça peut être très bon. Peut-être, monsieur le Président.
Dương mình ao đi dây thì để ông ta cái xe. Donc comme je le disais peut-être pour expliquer pourquoi j'estime que Duc serait utile pour commenter les documents. Je prends un exemple, évidemment, ce n'est pas un exemple qui nous semble intéressant. Donc, dans, nous avons recoupé une entrée en date du 25 octobre 77. Il s'agit du document E3-8763. ERN en Khmer 0008083. Et nous avons un tableau similaire sur le document en question à l'ERN 0135610100. Sur le document portant le numéro E3-8763 avec un tableau similaire, nous avons une signature de et des mentions. Sur le document figurant sur le registre, nous n'avons pas de signature de Hor et apparemment il y a une phrase supplémentaire en Khmer. Donc sur des documents qui paraissent similaires, sur une même entrée un même jour, il y a des différences. Ça, typiquement, c'est le genre de question que nous aimerions pouvoir clarifier avec soit Fusti, soit Duc, pour savoir est-ce qu'il y avait deux types de documents, est-ce que c'est des documents qui sont d'éléments différents, enfin bref, c'est des questions sur... des choses qui peuvent apparaître similaires mais qui portent des différences. Et pourquoi il y a ces différences-là? Est-ce que c'est des choses qui ont été mentionnées postérieurement ou pas? Enfin, ce sont des questions légitimes. Donc ça, c'est un exemple pour vous dire pourquoi nous estimons qu'un rappel, même bref, de ces témoins serait utile. Bà ở quân hay ở ai chết thế? Bà ở quân nơi bờ tây cho bà Peki lừa bàn nhà từng pì ní ông chỉ bèn nâng dọc từ bị nết bị chà nà thầm rãy rùm tiếng sầm nào sầm mùi tiết bà lục bị tờ cổ về phòng đá để thả sầm ơi dọc bàn nhà ní từ bị nết bị chẹ nơi cầu bị đè luôn miền ốc cả nông ca bị nết mới nước ai cả xa មុននឹងស្ដាប់សក្ខីកម្មតទៅនេះយើងធ្វើតាមការស្ដាប់សក្ខីកម្មសក្ខីពីទី333ហើយបានស្នើថាសាក់សៃរំនេះគួរប្រើរហស្សនាមក្នុងគោលបំណងការពារនៅភាពសម្ងាត់នៃកិច្ចដំណើរការស៊ើបអង្កេតអង្គជំរះយល់ឃើញថាវិធានការដែលកម្រិតបែបនេះគឺសមត្រូវតាមច្បាប់នៅក្នុងករណីបែបនេះហើយការបង្កប់នេះគឺត្រូវធ្វើឲ្យតុល្យភាពគ្នារវាងតម្រូវការនៃសាធារណភាពនៃសាមណការជាមួយនឹងការការពារសុចរិតភាពនៃការងារស៊ើបអង្កេត ហើយអង្គជំរះក៏សូមរំលឹកដល់ភិក្ខុដែរថាឲ្យគោរពឲ្យបានខ្ជាប់ខ្ជួននៅសេចក្តីណែនាំក្នុងឯកសារ
សួស្តីលោកកសាក់សីតែលោកបានត្រៀមខ្លួនហើយឬនៅបាទបានត្រៀមលោកទៀតបាទអគុណហើយនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសហការនៃជំពូកអង្គចម្រេះនេះតាមសំណើរបស់សហគមន៍សង្កេតអន្តរជាតិយើងនឹងប្រើប្រាស់តែរហស្សនាមរបស់លោកតែប៉ុណ្ណោះហើយលោកសាក់សីមានរហស្សនាម ពីទីស៊ីវយូ9.76ហើយជាទូទៅនឹងជាធម្មតាភិក្ខីនឹងប្រើប្រាស់ហៅលោកថាជាលោកសាក់សីប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងសូមលោកយល់ថាអង្គចម្រាស់នឹងមិនអនុញ្ញាតឲ្យភិក្ខីពាក់ព័ន្ធរួមទាំងជាក្រុមជំនះខ្លួនឯងប្រើនាមប្រកូននិងនាមខ្លួនលោកជាសាធារណៈនៅក្នុងសម្ណការនេះឡើយហើយលោកសាក់សីទៅលោកអាចអានអក្សរដែលសរសេរនៅលើក្រដាសបានដែរឬទេ បាទអរគុណហើយលោកមន្តវិមន្តវណ្ណសូមលោកជួយសម្រួលផ្ដល់នៅឯកសារ E 3/97ទំព័រ E ជាភាសាខ្មែរ 008 កៅ6889ជូនទៅសាក់សីដើម្បីពិនិត្យបាទ បាទលោកសាក់សីហើយតទៅនេះអង្គជំរះខ្ញុំសូមជម្រាបលោកឲ្យលោកបញ្ជាក់អំពីអត្តសញ្ញាណរបស់លោកដែលមាននៅក្នុងឯកសារ E 3/9597 ដែលមានលេខ EN ជាភាសាខ្មែរ 0096029 EN ជាភាសាអង់គ្លេស 00978765 ដល់ 8766 និង EN ជាភាសាបារាំង 00279 99 00 97 910 សូមសាក់សីពិនិត្យមើលកន្លែងដែលមាន highlight ពណ៌ត្រកូចថាតើកូនតនាមគឺនាមខ្លួននាមត្រកូលនាមខ្លួនសញ្ជាតិថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតស្រុកកំណើតមុខរបរឈ្មោះឪពុកឈ្មោះម្តាយទីលំនៅបច្ចុប្បន្នឈ្មោះប្រពន្ធនិងចំនួនកូនរបស់លោកពិតជាត្រឹមត្រូវដែរឬទេចូលលោកពិនិត្យ ហើយលោកគ្រាន់តែឆ្លើយថាការសរសេរនេះគឺពិតជាត្រឹមត្រូវឬក៏មិនត្រឹមត្រូវត្រង់ចំណុចណាបានហើយហើយលោកសាស្ត្រីពិនិត្យមើលហើយនៅហើយតើឯកសារសរសេរត្រង់ចំណុចដែលមាន highlight នេះត្រឹមត្រូវដែរឬទេបាទត្រឹមត្រូវលោកទៀតបាទអរគុណហើយតាមរបាយការណ៍របស់កម្លាំងជីសំណាកការពឹកមិញថាបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងគឺលោក มันมีนจวบจํานองญาติโลหิตหรือก็ญาติปุ่นជាមួយនឹងជនជាប់ចោតពីរូបលោកនួនជានិងរូបខៀវសុផននិងបកគលទាំងឡាយដែលទទួលយកជាភិក្ខីដើមម្ដងរដ្ឋប្រវេណីក្នុងរឿងក្តីនេះទេតើក្របាយការណ៍នេះត្រឹមត្រូវដែរឬទេបាទត្រឹមត្រូវលោកធានតើលោកធ្វើបានធ្វើសម្បត្តិតាមជំនឿសាសនារបស់លោកហើយនៅមុននឹងមកអង្គុយផ្ដល់សក្តិកម្មនៅទីនោះបាទបានធ្វើរួចរាល់លោកធាន បាទអរគុណជាបន្តទៅនេះយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនៃកិច្ចដល់លោកក្នុងឋានៈលោកជាសាក្សីចំពោះមុខអង្គជំរះអំពីសិទ្ធិក្នុងឋានៈលោកជាសាក្សីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកការនៃជំពូកអង្គជំរះនេះលោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬការឲ្យលោកធ្វើអត្ថាធិប្បាយរៀបរាប់ដែលនាំឲ្យដាក់ប្រតិភិបលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនថាមិនធ្វើតែកិច្ចការប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីកិច្ចក្នុងឋានៈជាសាក្សី លោកត្រូវតែឆ្លើយរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភាគីរាជក្រមនៃអង្គជំរះសួរចំពោះលោកលើកឡើងតែសំណួរណាដែលចម្លើយតបរបស់លោកឬការថាអធិប្បាយរបស់លោកដែលនាំឲ្យដាក់ប្រតិភិបលើខ្លួនឯងហើយក្នុងឋានៈជាសាក្សីលោកត្រូវតែឆ្លើយឲ្យការណារិពិតដែលលោកបានដឹងបានលឺបានឃើញបានចងចាំឬធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬបានធ្វើការសង្កេតដោយផ្ទាល់នៅប្រទេសហេតុនៅហេតុការណ៍ទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលភាគីសួរចំពោះលោក លោកសាក់សីតើលោកធ្លាប់ផ្ដល់សក្តិកម្មឬផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការយឡៃថាក្រុមស៊ើបអង្កេតក្នុងរយៈពេលកន្លងមកដែរឬទេហើយប្រសិនបើធ្វើធ្លាប់ធ្វើប្រហែលដងធ្វើនៅទីកន្លែងណាដែរបាទខ្ញុំបានធ្លាប់ធ្វើម្ដងនៅនឹងផ្ទះខ្ញុំបានទេបាទអរគុណហើយមុននឹង ចូលមកអង្គុយនៅទីនោះតើលោកបានពិនិត្យមើលបានអាននឹងកំណត់ហេតុដែលលោកបានដល់សក្តិកម្មកាលពីពេលមុនជាមួយនឹងអ្នកសិស្សអង្គេតនៅនឹងផ្ទះរបស់លោកដើម្បីរំលឹកការចងចាំដែរឬទេបាទបានពិនិត្យមើលពីល្ងាចមិញរួចរាល់
អរគុណហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងនិងលោកអាចបញ្ជាក់បានដែរទេថាកំណត់ហេតុដែលស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកបានអានដើម្បីបង្កើតចងចាំតើវាពិតត្រឹមត្រូវសមស្របស៊ីសង្វាក់គ្នាទៅនឹងកិច្ចសម្ភារដែលលោកបានផ្ដល់ជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតកាលពីពេលមុននៅនឹងផ្ទះរបស់លោកដែរទេ បាទវាសំស្របទៅតាមដំណើរដែលកាលបានសុភាពលោកមុនអរឯងបាទអរគុណហើយក្នុងការសួរដេញដោសាក់សេរីនេះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធានការសួរមួយស្ទួននៃវិធានទីក្នុងអង្គជំរះឡើយវិការជូនទៅសាក់មេធាវីការពីក្តីនួនជាសួរដេញដោសាក់សេរីនេះមុនភាគីដទៃទៀតនៅរឿងក្តីហើយមេធាវីទាំងពីរក្រុមគឺមានរយៈពេល2វគ្គនៃថ្ងៃសកម្មភាពក្នុងការសួរដេញដោសាក់សេរីនេះ Thank you, Mr. President. With we could pay some Okun Lopatin, some Chimrip Sul, look at say, Kim Sammetri and Ratchet, Kapi, look noon cheer, Hakim Lung Sul, some noor, look which you know, no perkne. My questions will be mostly some noor, Bakim, Pitchran, Kuni, Umpi, some my car, Buntopi, look, Banto, Cat Batam Bong, no Nighty Moon, McCrash, and Umpomer, Chetsup from Bay, Kim Lung Sul, some noor, which you know, before, look long. One specific question. ខ្ញុំមានការបង្ខិតបង្ខំទេគេឃោសនាហៅៗៗរ៉ូនេះអ្នកណាចង់ចូលធ្វើក៏ចូលទៅអ្នកមិនចូលធ្វើក៏គេមិនបង្ខំដែរបាទសូមអរគុណក្នុងពេលនោះក្រោយពីរដ្ឋបាលរំលឹកណៃសៃនោះគ្មានការបង្ខិតបង្ខំពីខាងលន់នល់ដើម្បីឲ្យចូលធ្វើទិហេនពួកគេទេត្រឹមត្រូវទេ Is it correct that លោកជាអនុប្រធានមន្ទីរពាណិជ្ជកម្មនៅអង្គតសោមនៅក្នុងស្រុកត្រាំកក់គឺនៅក្នុងភូមិភាគនិរតីតើត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងឬទេពាណិជ្ជកម្មមិនមែននៅអង្គតសោមទេបាទគឺទីតាំងនៅអង្គរកានៅអង្គតសោមបានរយៈខ្លីតែប៉ុណ្ណោះហើយក៏គេផ្លាស់មកនៅអង្គរកាវិញតែប៉ុណ្ណោះ And did you become a deputy chairman at one point in time? Can you describe your activities in the Trump Court District? ក្នុងនោះការងារដែលខ្ញុំត្រូវធ្វើគ្មានអីក្រៅពីការកត់ត្រាចំនួនរបស់ចូលនឹងចេញឯការរបស់ចូលមិនមានអីធំដុំទេមានតែអំបិលហើយនឹងកណាត់ខ្មៅបាទតែប៉ុណ្្នឹងតិចតួចហើយការចូលនឹងការ
chặt chẽ chạy chênh tàu khẳng cao tập nó mình miền ấy thông tông thì Were you also in charge, for instance, of keeping records of stock rice, แต่คิมเราต้องคือเมียนแต่บัลภายหนึ่งแต่นัดสมัยใจใจเราอ่อยหักก็ติดตัวมันยืดสมบูรณ์จราจรติดบัตร Just a few questions about ครั้งแต่สมนัวมวยจำนวนเตี้ยแต่ตรงตอนหนึ่งสมาชิกเซนเตี้ยในขนมตีสระตรำก็Can you tell us ตาลูกอาจปรับตลาดการบานเตี้ยท่าตาเนี่ยนาตาตีชายนึงกดเมียนเพระทั่วไว้ได้บางกาลปีน้องกดจะนุสรกAnd is it correct that you were appointed as deputy general of commerce office by DAC? Can you tell us what your position was like?តើអញ្ចឹងឬទេបាទគាត់ហៅឲ្យខ្ញុំមកនៅក្នុងជួយមើលរបស់របរហ្នឹងឯងប៉ុណ្ណោះ one last question សំណួរមួយចុងក្រោយពីតកតនបញ្ហានេះគឺលោកបាននិយាយនៅក្នុងកំណត់ហេតុរបស់លោកហ្នឹងថាតេកឈឹមតាពេជ្រឈឹមតើគាត់មានឋានៈធ្វើជាអ្វីដែរកាលនោះកាលពីខ្ញុំនៅក្នុងតាពេជ្រជំចេញបាត់ហើយនៅតែតកឹកបាទចេញពីស្រុកទៅបាត់ហើយកាលខ្ញុំនៅកន្លែងពីនេះហ្នឹងគាត់ចេញទៅបាត់ហើយនៅតែកឹកAnd my final question about the Southwest Song Song Mr. Patabong, did you know him personally? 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 Mr. Patabong, did you know him personally?ក្រោយរដ្ឋហាមកឃើញមុខគាត់ស្គាល់មុខគាត់តាំងពីក្រោយរដ្ឋហាThank you for that clarification មេធាវីសូមអរគុណដែលលោកបានបំភ្លឺលោកសាសីឥឡូវនេះខ្ញុំទៅថ្ងៃទី1មករាឆ្នាំ1978នៅក្នុងកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយរបស់លោកលោកនិយាយថាលោកបានចាក់ចេញទៅបាត់ដំបងតាមប្រទេសភ្លើងសំណួរខ្ញុំសួរថាហេតុអ្វីក៏លោកដឹងច្បាស់ម្ល៉េះថាជាថ្ងៃទី1មករា1978ដែលថាលោកបានចាក់ចេញទៅបាត់ដំបងនោះខ្ញុំចងចាំខ្លួនឯងបាទSo you have no doubt that was in fact that very particular day, the 1st of January 1978, that you were in fact the first one to Bat Dambong. Did you have any doubt that you were in fact the first one to Bat Dambong? I was in fact the first one to Bat Dambong, the first one to Bat Dambong.Thank you. Mr. Witness, do you recall that before you left there was a meeting decided over by Thamok and Thakchai at the district office of Thakchai at Lokka, where Thamok and
តែនៅទីនោះតាមមកហើយនឹងតែឆាយបានពន្យល់លោកហើយនឹងកម្មាបាទផ្សេងទៀតអឺ And although it was a short meeting, do you recall what it was that Tamokhpattachai told you? Thank you for the clarification. What was it that Tamok told you, Tachai, and others? And what did he mean when he said the situation in the northwest zone was not good? And what was it that you realized And what was it that you saw? How were you able to observe that people had not enough to eat or that there was not enough rice? What exactly did you do to observe that? និងមួយហើយមួយទៀតឯអ្នកហូបចុកស្បៀងអាហារអីវាធម្មតាបាទធម្មតាតែសម្រាប់កន្លែងខ្លះក៏មានការសួរមកខាងខ្ញុំដែរថាម៉ោហ្នឹងម៉ោរមិចខ្ញុំថាម៉ោនេះគឺខ្ញុំមកមើលបងប្អូនឬសួរថាហូបបាយមិនគ្រប់គ្រាន់បាទហើយឬសួរថាមានការគេបិទបាំងសិទ្ធិសេរីភាពដូចជាឃុំខាំង Talk about food. Food issue first. Um,
in various places in your WRI ក្នុងកំណត់ហាស្តាប់ចម្លើយរបស់លោកមានចំណុចច្រើនដែលលោកនិយាយអំពីស្ថានភាពអាហារ and answer four, he said, quote-unquote, they had me resolve the problem of foodstuffs. In question 23, you answered, the people did not have food to eat. And in question and answer 63, you said the following, let me quote you again. When we arrived in the northwest zone, we saw rice and sugar abandoned in storage, in clothes left, tattered and moldy. End of quote. Is that something that you recall saying, Mr. Witness? Your Honor, it's just the practice has been that with witnesses, the first ask what they recall before their answers are read back and fed back to them. So I'd ask counsel from this point on, I'm curious at this point, to adopt that practice. I started with an open question first. Mr. Witness, is that what you told the investigator? Saw rice and sugar abandoned in storage and clothes left tattered and moldy, and that you had to resolve the problem of food. Let's start with those storage the storage facilities that you spoke about. What exactly did you see? We saw rice and sugar abandoned in storage. For instance, how did you observe that this rice and sugar was abandoned in storage? But storage of rice in itself is, I imagine, not atypical, unusual. Why did you connect food shortage to rice storage? What's the relation between the two at the time in your observation? Có về miền chúng là dạ cao cái tục về tục dù tục ai cũng ai thôi của bên mình ai ta mà không còn làm lăng thư ca nghĩa cứ miền ca hút mình cũng run đòi lư mà đòi gần lên lại tạm còn còn thật ra là không leo nó cứ còn khá bị khôi khá bị mình khôi khá để dù nằm mà hỏi cứ về miền cúc miền một ấy chẳng á mà như chạy lại ai có cái đặt không piên mà But did you, when you observed that, have reason to conclude that the storage of rice was done on purpose and that people were not fed? On purpose? Quá khát của ta mình lơ mền mà mình đang chừng con khôi khôi cái mình khôi
phục mình cất bàn chia kim mình trái rưỡi cố dù bao cái cũng được kia đơn giản nè mà chốn Let me read to you something another Southwest Zone cadre told investigators of international co-investigating judge. I will read it to you and then I will ask your reaction. Mr. President, I'll be referring to B3/10750. It's a testimony of person, I presume I can't mention either. So I won't mention his name. What I can say is that he, in question and answer 7, told the investigators that had been working as a sector messenger in Dakhiu province. Mr. Witness, this is what he said to investigators, question and answer 67. He's talking about Northwest Zone Congress. When they and people in Northwest Zone, when they receive supplies such as clothes and rice from the warehouse, they did not distribute them to the people. They kept them until they were old and perished. The former cadres hit the rice and gave the people gruel to eat instead. The Northwest Zone was full of rice. There was no reason why the people is this something that you and others came to conclude as well? What was it that you and others subsequently had to do to fix the situation, to solve the problem of food? And where exactly did you do that, Mr. Witness? Where was it that you took out that rice and gave it to the starving people? And do you recall the reaction of the people that received this rice? ខ្ញុំមិនដឹងចិត្តគាត់ប៉ុន្តែគាត់ណាសម្រាប់ខ្ញុំគាត់សំថ្លៃដល់គាត់ថាពីមុនមកគេមិនដែលឲ្យចូលមកកន្លែងហ្នឹងទេឥឡូវហៅដល់មកខ្ញុំទៅដល់ហ្នឹងគេឲ្យខ្ញុំមកចូលហៅចូលមកយកអត់មានបកកែប្រកាន់អីយកបានប៉ុន្មានយកប៉ុណ្ណឹងទៅហ្នឹងគឺអត់ដែលឃើញចឹងទេគេសុំសរសើរចំណាប់ឯងសកម្មភាពដែលខ្ញុំបានចាត់ចែង
Mr. Witness, in UWRI, you said, and I quote you, when we arrived there in Dun Thiep district, we had to rearrange to help starving people and help the detainees. Then the question is asked, you said there were detainees, where were they detained? And then you answered there was no detention site, but people were placed in each commune. The rearranging of the rice, was it also meant from It's just a follow-up question of, in respect of what you said, in UWRI, we had to rearrange to help the starving people and to help the detainees. You said there was no detention site, those people were already tempered and made to do hard work without adequate food, and then you say they were not shackled. My question is, did you also give food to people who apparently had been tempered or re-educated? ពេលដែលខ្ញុំទៅដល់ពេលនេះឃើញការហូបចុកគេហូបគេមានឆ្នាំធំៗដាក់ចូលហូបជារួមហើយឃើញហូបបាយមិនសូវមានម្ហូបមានមហារឬក៏លុះដល់មានកំណត់អញ្ចឹងខ្ញុំបានកែសម្រួលនៅតាមកន្លែងជាច្រើនឆ្នាំហ្នឹងថាធ្វើម៉េចបាយទឹកហ្នឹងឲ្យបងប្អូនហ្នឹងមានការហូបចុកឲ្យគ្រប់គ្រាន់បាទហើយក៏នៅតាមឃ្លាំងអីខ្ញុំលែងឲ្យស្តុក ແລະຕົກໂນຕາມວ່າໄລຄຸມໄລໃດນັ້ນກໍឲ្យຕົກໂຕឲ្យສອນឲ្យຍົກມາຮູບຈົກឲ្យກຸບກຸບກ່ອນອັນນັ້ນຫນ່ວຍໄປບັນຫາຫນ່ວຍຕິດໃຫ້ເລື່ອງມະນຸດຈະຄຸມມັນມີການຄຸມຄັງໃນກາຍນາແຕ່ກໍປະໄຕທີ່ປະມູນອຸດົມມະນຸດທີ່ກອງກອງວ່າອັນນັ້ນທີ່ກອງກອງມັນໄດ້ຖ້າຈະກົມການງານທົ່ວໂຕຍທີ່ເຮົາຕ້ອງຈະລັດບໍ່ໃຫ້ກອງຈະລັດອັນນັ້ນທີ່ໄດ້ທີ່ເນົາຖືການນັ້ນ
ឲ្យ បាន ហូប ចុះ ហើយ ខ្ញុំ ធ្វើ ការ រំ សាយ ថា ឲ្យ ទៅ ចាស់ វិញ ចាស់ នៅ ណា ឲ្យ ទៅ នឹង បាទ សូម អរ គុណ Mr. President, I'm going to the next subject. Look, Patien came through Patien about May, Tata look Patien on the yard, I came on door to go some rats and. បាទ ឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយឲ្យប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង10កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការលោកស័ក្តិសីឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយណាហើយម៉ោង10កន្លះយើងជួបគ្នាវិញណាលោកសម្រាប់ចុះ